Tawe elamogela mo code switching 2020 mo rutang ka maleme ya ka gae le gone ke nyaka re lebelele metso ya grade 8 le grade 9 re tlo hlalosa the properties of numbers. Dinamoro ba di groupile ka mehuta e mentši wa fapana wa mathomo e leng rational numbers. Re na le nte ba e bitšang rational number, so ka gare ga rational numbers re na le re kry-a di-natural numbers. And re sola natural numbers ke n ya mohuto ke n e ba le mothalonyana ka mogare ge le sosontšitse re ke natural numbers. And di-natural numbers di thoma go 1 2 o ya go bala dinamelana go fihla mo ba reng ke infinity. Natural number di thoma go 1 o fihla go infinity. So ka gara rational numbers gape ra ba le di-whole numbers. The whole numbers tšone ba n ya ba le mothalo ka mogare, then ya ba le 0 mo. And the whole numbers di thoma go 0 ke 0 1 2 wa bala go ya godimo. So go bona phapano magareng ga natural number le whole number ko gore natural number e thoma ka 1 and whole number e thoma go 0. Go la gore ka gara whole number ke ra di natural number. Then the rational number gape re kry-a di integers. Re kry-a integers and re sola go bontšha integers ke z ya ba le mothalaro ka mogare. So di-integers ra tse gore ke nomoro tše di thomang ka go di-negative, maybe re ka ba negative 5 negative 4 negative 3 negative 2 negative 1 and di-integers tšone di ba le 0 ya ba 1 2 3. So di thoma ka go negative side da ba da akaretša le di positive, di 0 ke integer. So ra gore integers ka go di-integer re kry-a whole numbers ra ba re kry-a di-natural numbers ka gore re kry-a 0 re kry-a le di-1 go ya godimo ke di-integers tše. So ra bona di-rational numbers gape ka common fraction. Ra ba le common fraction di-common fraction di ngwadiwa ka mokgwa wa a re divide ka b ke di-common fraction. Then e ka no ba nomoro nngwe le nngwe from negative go ya go di-positive. So ra ba le gape ra ba le di-mixed fraction ka go di-rational number
about mixed numbers. So the mixed numbers ke nomoro tše le gore o kry ele maybe bare A is to B over C. Get the mixed fractions or mixed numbers. So rational numbers di get natural numbers ka lebala, whole numbers, integers, common fraction, mixed numbers. Rabale gape na ideale ke rabale terminating decimal. About terminating decimal. The terminating decimal ke fractional or ya felela. Maybe you can get about again 5,372 ke terminating decimal. I actually pay in ya felela. Kara terminating decimal rabale recurring decimal, recurring decimal. So recurring decimal ke decimal or itswala pele. Maybe you kabale 0,6666 o tswala pele, or kabale 0,212121 ke pattern ele gore e tswala pele re bitša recurring decimal. So re lebeletše nomoro tše di diang rational numbers ke di natural numbers di thoma go 1 go fihla godimo go fihla go infinity. Rabale di whole numbers tše di thoma go 0 di aba dia include natural numbers go bala go fihla godimo gona. Then ka ra rational numbers rabale di integers ke nomoro tše thoma go di negative di include 0 di ya go di positive. Rabale common fraction re ka ngwala ka A over B, mara B a ya swanela go ba 0 kore B a ya swanela go ba 0 kore nomoro ngwe e dividang ka 0 e ba undefined. Rabale mixed numbers ka di rational numbers. Mixed number ka ngwala A is to B over C, le gona C a ya swanela go ba 0. Rabale terminating decimal ke decimal tše le gore di a felela a di tšwelele pele. Then ka go rational numbers rabale recurring decimals like 0,66666. A re fetša mohuto mongwe wa dinomoro ke irrational numbers. Re ka di groupa dinomoro gape ka di irrational numbers. Rabale irrational numbers. And irrational numbers re bona ka ke Q yona. E leng Q e ba le methalajana e mebedi ka mogare, then ya ba le Q nyana sola mohuto mo godimo ya ba le dash. Then rational numbers le yona ke Q na ba le methalajana e mebedi ka mogare
mara yona e be dash go godimo. Ke phapano magareng ga rational numbers le irrational numbers. So di-group je di diang rational numbers re na le sorts, ke jo krela gore ke square root. Mohlomongwe ra ba le square root of 2 or square root of 5. Ke nomoro tše di diang rational numbers. Then ra ba le non-terminating, non-terminating maybe wa kry le nomoro go na le pi, or a kry re le 3,157,8 o tšwela pele. Ka go rational numbers terminating ya fela, ka go irrational numbers a di fela, nomoro tša gona tšwela pele. So ba tlo go fa mehuta dinomoro e fapana ba re botša gore na ke rational or ke irrational na. So ya irrational santše e be le sorts and e be non-terminating. Ya rational number santše e be natural number or a whole number or integer or common fraction or mixed numbers or terminating decimal or recurring decimal. Ke phapano magareng ga rational numbers le irrational numbers. So a re tšwela pele. The rational numbers le di rational numbers ka mokana ga tšona ke di real numbers. Real numbers re bona ka solang la r ya ba le mthalo ka magare ya ba lo mngwe. Then ka ra real numbers re na le rational numbers, and re rational re bona ka q na ba le mthalo ka magare. Then ka ra real numbers na le irrational numbers. And irrational ke le ke q ya ba le mthalo ka magare ya ba le dash ko godimo. So every real numbers on ju ke irrational numbers ka ra tšona gore ke be irrational numbers. Ra ba le gape ra ba le non-real numbers. Non-real or ba di bitša ntelane imaginary number. And the imaginary number tšona ke r mara ba le dash mo godimo. So kgona go bona rational ke q fela, irrational ke q ba le dash, real ke r fela, non-real or imaginary numbers ke r ya ba le dash. And in the real numbers re di bona ka square root sa negative ka mogare, -5, or the cube root of -8. Mara gantši cube e ba positive, ara the fourth e ba fourth mo, e ba negative. So e ba undefined go e pressa mo calculating.
then we press mo calculating e ofa undefined gore ke di non-real numbers. So the property tše ka mokgwa di number ba di groupang ka ona, ka mokgwa ba di groupang ka ona, ba di groupa ka rational numbers or ba le irrational numbers. And so you tsebe ka ra irrational re kry di sorts or non-terminating, and ka ra rational kry and o tsebe ga bo rational le irrational duela ka fase ga real numbers. Then o tla real numbers ra ba non-real numbers or imaginary numbers tše don e leng di negative ka ra square root. Ara lebele exercise ite ya ke nyaka re lebelele exercises ba re complete the table. O tlo fa dinomoro tša fapana, then wena se ntse gore na o thike ka mo table gore na nomoro o file yona ke natural number, whole number, integer, rational, irrational, real or non-real. So ra lebella mathomo ya mathomo re na le 2 ke mixed numbers, na le 2 1/4. Then re simplify mixed numbers ra gore 2 times 4 ya re fa 8, ara plus 1 ya ka mo godimo ya re fa 9/4, or 2 times 4 ya re 8 ya re plus 1 ya ba 9/4. ye le gore e re fa common fraction. Then ra ngola re na 9/4 ke natural number, awa, ke whole number, awa, ke integer, awa, ke rational number, wa thika, ke irrational number, ke real number, ka gore di rational number ke di real number, wa thika, ke non-real, wa tlogela, wa ya go ya latela ke square root of 4. Ra tseba gore square root sa 4 se lekana le 2. Then 2 ke natural number, wa thika, 2 ke whole number, ra tseba di whole number thomo 0 1 2 3 4 wa godimo, 2 ke integer, ra tseba gore integer thomo go negative o ya go di positive, wa thika, 2 ke rational number, ra tseba di rational number ke di integer, whole number and natural number, 2 ke rational number, 2 ke real number if ele rational or ele irrational e wela under real. Then ra gore 2 ke non-real number, wa tlogela, wa nyaka cube root of 27, cube root ya 27 wa re ke 3. Then wa re 3 ke natural number, wa thika, 3 ke whole number, 3 ke integer, 3 ke rational number, ka rational number ke ka ba re integer, whole number, or le gone ya no ba natural number ke rational. 3 ke irrational number, wa tlogela, 3 ke real number, wa thika, 3 ke non-real, wa itlogela, wa ya go pi. Pi re boletša re wela go irrational number fela ka gore e non-terminating. Then wa tsena wa thika, pi ke real, wa thika, pi ke non-real, a re fe undefined re pressa mo calculate e re fa nomoro. Then ye ke negative the cube root of 8, ra tseba gore cube root ya 8 ke 2, then we multiply ka negative e re fa negative 2. So negative 2 ke natural number, natural number thoma 1 wa godimo. Negative 2 ke whole number, whole number thoma 0 wa godimo.
Negative 2 ke integers. Yes, integers di include the negative or the positive. Integer ke integer e wela ka fase ga rational numbers. Negative 2 ke irrational number negative 2 ke real ke real ka irrational. Negative 2 ke non-real then rabale 2 3 dot era gore ke recurring decimal ke 2,3333 ke 2,333 we are win. So 2,333 ke natural number natural numbers a di need comma. 2 ke whole number whole number a di need comma. 2,333 ke integer the integers a di need comma. Recurring decimal really wela ka fase ga rational numbers. Then irrational numbers 2,333 ke irrational ge e le rational wela ka fase ga real. 2,33 non-real then rabale square root of negative 7 rare mo re bonang square root sa negative re faka ke non-real. Square root sa negative number ke non-real. Then I see natural number, I see whole number, I see integer, I see rational, I see irrational, and I see real, you are under non-real. Then rabale 9 divided by 3. 9 divided by 3 ke 3. 3 ke natural number 3 ke whole number 3 wela ka fase ga integers 3 wela ka fase ga real numbers rational numbers fuck 3 wela ka fase ga irrational numbers 3 wela ka fase ga real numbers 3 ke non-real wa itlogela. Then ka mokgo o tla tjang table ga ba file yona or sometimes o tlo no file so or life gago e be simple o dry table ka mokgo then o tike. So ke a leboga for go lebella video for the video tše dingwe tša grade 8 le grade 9 tša maths ya code switch in 2020. Thank you.